37-nci meşğuliyet. Oquñız, tapmacalarnıñ cevabını aytıñız. Üstü yeşil yolaqlı, içi qızıl ve tatlı. Nedir o? Doğru, bu qarpız. Ekincisi, qara ola, beyaz ola, aşasañ qarnıñ toya. Nedir o? Doğru, bu ötmek. Tapmacalardan qarpız ve ötmekniñ alâmetini bildirgen sözlerni tapıñız ve defteriñizge yazıñız. Qarpız nasıl? Yeşil, yolaqlı, qızıl, tatlı. Ötmek nasıl? Qara ve beyaz. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.